once there are constitutional questions, it's the apex court, which is the constitutional court, that must give the clarity. Ikomishana elikhetho nemkhondo wesizwe phakathi tohlangana kwegcina ngento lomthethosisekelo ngaphambi kwelikhetho ngasekupheleni kwalenyanga, where they can open up to possibly get in underground to find some form of gap. sekulethwe imishini ekubhidlitha kutowephula khongolelo sakhiwo lesizilike eGeorge eNtshona Kapa ngemsombuluko. One of the most naturally talented fighters to ever come out of South Africa. Emakhulu ehlobo nabangani balandzeli labo labakadzana bakulomdlalo wemndeni babuthene eDlamini Multipurpose Center eSoweto kuvalelisa mkwajibuvu emshayisibhakela Dingane the Rose of Soweto Thobela. Kaba kuhle kuhlangana endzabeni teswatela kwe-SABC khumbula ukuthi sikhona ku-X, Facebook na YouTube ukuthi SABC tindzaba lesibone thamba embili lomuhla. Inkantolo yomthethosisekelo kuleleta ukhipha umyalo kusasa lotawucacisa ukuthi ngabe vele lihlelo lokufaka luhlalo lwabamele amaqembu elikhethweni ngetobuchwephesha lumangele luyekele kusebenza yini. Ngoba uma lokho kwendeka kwaba imbangela ukuthi amaqembu epolitiki angakwadi kuhlangabetana na section 27 wemthetho welkhetho. Lokuthi ngemva ukuthi amaqembu epolitiki lamathathu afake Cuts African Congress for Transformation Act liba part of South African Alliance of Social Democrats amangalele IEC enkantolo yomthethosisekelo ngaloluzaba. I am left with no option but to commit Mr. Zuma to imprisonment with the hope that doing so sends an unequivocal message. Ngenhlaba eminyakeni wa 2021 mengamelo ngaphambilini Jacob Zuma waniketwa sigwebo setinyanga leti15 abhadla ejele kwephula umthetho wenkantolo. Emva yokuthi ece umyalo ukuthi avele embi kwekhomishana beyiphenya ngogwamandla kwemandla embuso. Zuma waniketwa iparoli engaphili kahle kwabakhona sinyathelo senkantolo sekuyiphikisa wase uyacola ngolihlelo lwamengameli lokwenda ukuthi Zuma abe ngilokhululekile emva kwetinyanga letinzathu ejele. Emva kweminyaka lembala kwavelwa ligama lakhe ekusungulweni kwe-MK Party kwaze kwafika lapho khona abasetulo eluhlwini lwebantu abatawumela lenhlangano elukhethweni. Kepha ludzaba lwesigwebo sakhe setinyanga leti15 luhlelo uvela lufune nekuthikameta kungena kwakhe lolu khetho. The prison sentence started in July of 2021 and ended in October of 2022. And that, because it only ended in 2022, he is disqualified for the next 5 years. Kepha ke Zuma ukhonile kuphumela kuphikisa lokuhociswa kwakhe kungenele lolu khetho. Emva yokuvunwa inkantolo letelukhetho ngaphansi kwesigaba 47(1)A kumthetho sisekelo. IEC ibe seyigijimele inkantolo lemthetho sisekelo ifuna kucaciselwa kabani ngaleso sigaba ngaphambi kwelukhetho. The outcome or in terms of the order of the court leaves a number of constitutional questions. And once there are constitutional questions, it's the apex court, which is the constitutional court, that must give the clarity. Umkhandlu lobuke kulandzela nekuhlonishwa komthetho sisekelo welive wemukelwe njengemngani wenkantolo. Kusita inkantolo kuloludzaba ukuthi wente tetfulo ngemgomo ekwehlukana kwemandla ekulawula nemandla emengameli ekukhoneni ukucolela emacala latsite. We believe that the separation of powers clearly would require that the sentence imposed by the court must be respected at all times. Inkantolo yemthetho sisekelo itawula yalolu dzaba kusasa lekutawuletha impendulo ekutheni ngabe siyasebenza yini nobe cha kuZuma sigaba 47(1)E semthetho sisekelo ngaphambi kwekuthi kuvotwe. Ndaba kithi siqolise ngesihloko lesingasiso soludzaba isihloko soludzaba luphuma nyalo nasi. Ikomishana yelikhetho nemkhondo wesizwe phakathi tohlangana kwegcina ngento lomthethosisekelo ngaphambi kwelikhetho sekupheni kwalenyanga. Ingalo lomthethosisekelo inemsebenzi ekugcogcota ludzaba lokulungela kwamengameli phambili Jacob Zuma kungenela likhetho. Lokho kutawendeka ukuthi icacise kahle section 47(1)E wemthethosisekelo. Lokho angeke kusita kulokhetho lonyaka kuphela kepha nakulolunya likhetho loltako. Lisekela labangamela phambili David Mabuza livikele ihlelo lenhlangano lokuyivusa kabusha lathi noma kanjani lokho kufanele kufezeke.
Lamanye amalunga lenhlangano akhala ngaloluhlelo lwemukelwa kungqungquthela yanga 2017 athi lwendele labo labaphikisana nalobuholi lophethe nyalo. Mavuza uvetele ku ngesikhathi yakhankasa elokishini lelidzala kuleli iAlexandra. I-ANC ilandze bosondonzima balenhlangano ukuthi bayikhankasele ngaphambi kwelikhetho lamhla ka-24 kule nyanga leSetulu. As the ANC, we have made remarkable progress since 1994. But I'm aware that a lot still needs to be done. So our journey continues. Just one stop here. We're going to continue. All the challenges that are confronting our people, we are going to confront them. And we are going to do it with a bit of speed. Uya ngekushisa umbango welikhetho kwaZulu-Natal. Njengoba sekusele amalanga la-20 kuthikiwe elikhethweni amacembu epolitiki aphuma ngetinkani kuheha abavoti. Abantu badinga abantu abazolungisa umonakalo. Manje ngiwaletha noma umuntu odume kangakanani. Kodwa kubalekile akubona lokho kubalekile ukuthi ubani ozolungisa umonakalo. Sinalo ithemba ke lokuthi abantu bakaZulu-Natal abakushoyo njengoba sibonakala iwici zabantu ziba la sikhona. Sinalo ithemba lokuthi lokho kusho ukuthi bazosiseka abantu. Esulenga ebuningi amalunga ekomiti yobuholi besifundza be-African Congress for Transformation eMpumalanga. Umholi we-ACT kulesifundza bakhaza kaNduli usola buholi bavelonke balenhlangano ngekungaphumeli abaleni ngetimali talenhlangano. kaNduli uthi kulindeleke ukuthi basebenzise itimali tabo kukhankasa. Tingcwengcwe temkhankaso taleli qembu zikhuluma nje tisusiwe etaletini taseCarolina. Bonke buholi besifundza senhlangano ya Ace Mahashule iAfrican Congress for Transformation sisulile kule nhlangano. Umkhankaso walenhlangano ugucukile lokushiya amalunga advungekile. Kanti tikhona itinsolo tekubuya etikhundleni kwebulunga nekungatholi lusito enhloko ofisi yalenhlangano. Osithatha isinqumo sokuthi sehle osiphume kule political party ngezizathu thizeni ezifaka ingqindezi ye-cadre deployment njengoba ku new party and okwesibili nakokuthi kukhona abantu thizeni abasahleli ku-ANC abazofakwa ekhundleni ke after ama election. Emapoli lamanyenda asetalatini agcwele tingcwengcwe tetinhlangano tepolitiki njengekuyiwa elukhethweni kepha eCarolina atibonakali leto te-ACT. We tried but this phone is always not available. The leadership bayazama ukuthi sikuxhumane nalo ke i-office elikhulu elisiphethe kuyi-national but siyabona ukuthi une-stumbling block even yithi ukuthi sikhona ukuxhumana naye direct but inkinga zethu siMpumalanga province uyazazi. Labaholi bangaphambilini be-ACT basetawuthwala elinye likhaya lepolitiki. Likhaya likhona la ngiyakhona kepha isikhathi sokuthi ngisho ukuthi ngiyakuphi asengafiki but lona likhona. Angeke ngiphume ngingade ukuthi ngiyaphi ngoba angifuni ukudisclose nyalo but ngiya somewhere. Imitamo yokuthola buholi bavelonke be-ACT ayikaphumeleli. Bantu labahlala kuleli bangaphandle abantu bakuleli abahlala ngaphandle kwalelive batawuvota emahhovisi amanxusa kuleli amaveni lahlukene emhlabonke esikhathini lesilviki. eNingizimu Afrika ingxenye yamaveni ambalwa eAfrika lavuma latakhamiti tawo lehlala ngaphandle ukuthi ivote. Kulomnyaka i-IEC bona sibonele setulu sabantu bakuleli ababhalisele kuvota ngaphandle. Lulungelo lekuvota lelalwelwa kaMadima kulabo labangaphandle kwakuleli. Njengoba kulindeleke ukuthi ube mkhulu umbango welikhetho walomnyaka, i-IEC ikhonile kwengeta luhla lwekuvota kwendela labo labatawube bavotela ngaphandle kwakuleli. We will be opening voting stations in 9 countries on the 17th of May. Those countries are mostly in the Middle East. The rest of the countries overseas, our South African citizens will vote on the 18th of May, which is a Saturday. Stations will open at 7 and they will close at 7 in the evening. I-IEC ivete ukuthi seyililungelo lukhetho lalomnyaka. We maintain liaison with political parties like we do in the country. I know in London I can confirm we have a meeting scheduled next week Wednesday with political parties there to discuss the voting process. Kanti ke inelwati lolinyenti ngalokutawube kwendeka mhla til-17 namhla til-18 emahhovisi lahlukene alabancuselela kuleli kumave angephandle.
We've introduced online voter registration so people can register without having to go physically to a machine. That's the first one. The second one, the law was amended to make it easier for South Africans abroad. What do we mean by that? If a person is registered in Maseru, Lesotho, and they know they'll vote in Maseru, Lesotho, they don't have to apply to vote in Maseru. Kusenjalo, i-IEC inikete letinye tinhlangano ligunya lokuthi ticaphele lukhetfo. Sekusele emalanga lamashumi kuyiwe elikhethweni levelonke kuleli kanti samacimbi epolitiki watibeke phansi ngemkhankaso yokuheha abavoti. Kunengelo kuvelile kulesikhathi lokufaka ekhansi amacimbi epolitiki nayo ikomishana lengamele likhetho. Kufaka abantu ngalokhu nalokunye emoyeni sikhulumisana nje ngalwanti ibheki Mngomezulu. Asimele sikwamukele Mngomezulu endzabeni teswati la ku-SABC. Asibingelele Potstomo, sibingelele kozakwenu bese sibingelele nababukeli bakho. Ngaphandle kokuchitha isikhathi nje Mngomezulu, kwekuqala nje sibuke imikhankaso yamacembu ukuthi ngabe icine kanjani noma icine kanganani kulolu khetho kwendlula leminye iminyaka lesibukhona sekubukhona lekhetho. Amaqembu amaningi ezombusazwe mfowethu abukeka esebenza kakhulu kunakuqala kulokhetho. Akufanele ke kusithuse lokho uma sobheka ukuthi isibalo samaqembu ezombusazwe akhankasela ukhetho lwango-2024 siphezulu kakhulu. Bese-ke futhi okwesibili kuba ukuthi okokuqala kuzobe kukhona abangenela ukhetho ngokuzimela. Nanokuthi-ke sekukhona iy'nhlangano ezintsha ekade zingekho ngaphambilini okubukeka sengathi nazo zoyiphazamisa inhlangano elizey'ndala. So-ke lokho kukunikeza isithombe esigcwele sokuthi kufanele vele osombusazwe benze izinto ngendlela ehlukile. Ngoba uma ubheka ngisho nalo iqembu elibusayo liyabona ukuthi kuthanda ukubanzinyana. Ingakho-ke ligcine selilanda abantu abadala abangakaze bakhankasela iqembu selokhu abanye baphuma ehlalweni okufaka phakathi ubaba uThabo Mbeki oyengumongameli walelizwe, kube ubaba uHalimo Mohlante okwabamba kwesikhashana eqedela ihlandla elikamongameli uThabo Mbeki, kube uMatthew Phosa, kube uThoko Sehwale nabanye. So no former deputy president uDidi Mabuza. So lokho kuyakutshela ukuthi onke amaqembu ezombusazwe kusuka eqenjini elibusayo kuze emaqenjini amancane wonke umuntu uyimisele ukuthi enze kangcono lolu khetho. Mngomezulu uthinze indzaba yokuthi kwa-anzile amacimbi epolitiki leminyaka lengcile. Ngabe lokho kutaba namuphi umthelelo elikhethweni lalonyaka? Uzoba mkhulu umthelela mfowethu ngoba uma uzobheka ukuthi amaqembu amaningi amasha izinto ezanazo akuzona izinto ezintsha. Iningi lawo afika kutshela ukuthi wona azokwenza kangcono kuneqembu elibusayo. Bese iqembu elibusayo lithi kulokho esesikwenzile sophinde sithi ukuthayisela okunye kube kunengana ngilokho esikwenzile. Lokho ke kukutshela ngokusobala ukuthi uma ufika kwimigomo yamaqembu ezombusazwe zimbalwa izinto ongathi ziwenza lona ehlukane. Kodwa-ke umthelela omkhulu ezoba khona ngokukhula kwesibalo samaqembu ezombusazwe ukuthi amathuba ukuthi kube neqembu elilodwa eliphumelela ukhetho aya ngokuya eshabalala. Ongagcina-ke kusiphoqa ekutheni kube nohulumeni wokubambisana nokuyinto engakholelwa mina ekutheni siyilungele njengamanje njengezwe kanye nezwekazi lase-Afrika. Uzosibona isibonelo kulezi zinto ezenzeka ko-Nelson Mandela Bay, ezenzeka ko-Gauteng, ezenzeka ko-Tshwane, komasipala ukuthi siyehluleka ukulawula uhulumeni wokubambisana ngoba asinaso isithombe sokuthi uma ungena kuhulumeni wokubambisana yini okufanele ukuthi uyibheke. Uma uya lapha noma ngabe kade unezihlalo eziningi akufanele ukuthi ube ubhongoza ngoba uyabadinga laba abanesihlalo esisodwa, izihlalo ezimbili ukuze lo hulumeni ukwazi ukusebenzisana. So-ke ngiyacabanga la ukuthi into esingayenzanga ngoba kufanele ngabe siyenzile kuyimanje ilena ekuyahlongoza usekela mongameli we-ANC uPaul Mashatile lapho athi khona ake kwenziwe i-framework noma uhlaka oluzosetshenziswa uma kukuthi alikho iqembu eliphumelela ukhetho ukuze iqembu enezihlalo eziningi kube yilona elinikeza ithuba lokuqala ukuthi kube yilona elakha uhulumeni wokubambisana. Uma-ke lokho kwehluleka bese kuhlangana amaqembu amancane lento eyayibizwa ngokuthi i-minority coalition. Asikwenzanga-ke lokho, so asiyilungiselele nje mfowethu soba senkingeni uma kudlula ukhetho lwango-29 May lingekho iqembu eliphumelele ukhetho ngowelethu. Mngomezulu, ake sibuke indzaba ye-MK Party ukuthi indzaba yakhona ngathi ifuna kuba ngizaba mlonyeni nokuba ukuthi kwekucala kusukela kwayo lokwenza mlonyeni, kwesibili kwaba kusekela kwayo kumengamela phambili kamuva sekucoshwa kwemsunguli wayo Khumalo. Ngabe lokho kusikita siphi isithombe? Impela Bhuti ziningi izinto Bhuti Siduma, ziningi izinto ezenzekayo kumkhonto wesizwe njengoba usushilo nje kusukela ngesikhathi iqembu limenyezelwe mhla ka-16 December ngonyaka odlule kube kuningi okwenzekile.
okokuqala kube ukuthi kube nabantu abaningi ababonakele bezimbandakanya nalo iqembu lomkhonto wesizwe kwabese kuthi kamuva kwabonakala lo mongameli former president uBaba Jacob Zuma engena njengobuso beqembu kwathi kamuva sezwe sekuthiwa kugijinyiswana ezinkantolo iqembu bengafanele libhaliswe iIC ke yaliphumelela lelo cala kwathiwa cha ikwenze konke befanele ikwenze kwathi kamuva kwathiwa no uZuma kufanele vele lapha nohlwini kufanele iParliament ngoba usekwagwetshwa isikhathi singaphezulu kwenyanga ezishumi ongokulawula ke komthetho sisekelo section 47(1)(e). Kwaba ke nemizwa eyahlukene ukuthi ingabe lo mthetho wasebenza ngendlela yini uma uzobheka uhlobo lwecala ayelenzile. Abaziwe kumthetho bathi khona civil case khona criminal case. Uma ubheka usection 35 womthetho sisekelo ukutshela ngokusobala ukuthi yini okufanele yenzeke uma kunezinsolo ezibhekiswe kumuntu. Umbuzo ukuthi kwenzeka yini okwafanele kwenzeke. Abameli ke bazokutshela ukuthi yini eyenzeka kwangafanele yenzeke yini engenzekanga okufanele yenzeke. Okusho ukuthi ke enye izinto ebeyinkinga kwathi kusenjalo futhi kwaba necala enkantolo eThekwini lapho khona ANC iyayiphonsela ke iMK ukuthi inselelo ukuthi okokuqala ayingasebenzisi igama okwesibili ingasebenzisi uphawu nokwisicelo ke inkantolo iyasichitha ngiyakhumbula ukuthi unobhala jikelele weqembu ufikile Mbalula wamemezela ukuthi kwasona leso sigwebo leso basazodlulisela phambili okusho ukuthi ke MK selokhu isunguliwe kuningi osekwenzekile kwayenza ihlale iseyindabeni usuku nosuku njengoba namanje sikhuluma ngayo nje nakusasa inkantolo yomthetho sisekelo izobe sakhuluma ngayo okusho ukuthi nakuba ingakaze ibize umhlangano ithi zokwethula umhlahlandlela okhetho kodwa iyona ebukeka iseyindabeni njalo uma ngabe kuba khona izindaba ezikhulunywayo so ngathi leyo nto engayiphawula Sibonga kakhulu udlakadla isikhathi sakho Nina bakithi lokho engijikalwanti bheki ngomezulu asichazela kabantu noma sinethe kabantu ke nizaba tepolitiki letikhona njengoba ke siya likhethweni Sikutile mkwele ukuthi ngekuba kwakho ilwaba ngalokwanele ini IEC lwati kubantu njengoba kuyo likhethweni uphendula ngalendlela iIEC yabalwati lolwanele ikakhulu ngaleli ndzawone ngakithi ekufundiseni umphakathi mayelana ngelikhetho bayamemetela mihla yonke kufundiswe emahuleni hayi angikhumbuli impela uIEC uba noma unikeza ulwazi olwanele ngendaba yokuvota ngaphandle kwalezi inhlelo nje uhlezi uzenza emsakazweni bafundisile abantu cha into enobhida abantu ngoku leza ballot papers zibufana eze-MK neze-ANC zizababhida abantu abadala kodwa yena uIEC ulenzile lonke uphulo lwakhe IEC uyazama yena ufundisa abantu indlela yokuvota ngoba siyamva kwithotholo nase-TVini indlela xa ke qhuba inkqubo zakhe zokufundisa abantu lutho la ngikhona nje IEC ayikaze ifike izofundisa abantu ngokuthi kufanele bavote kanjani isikhathi esiningi abantu abadala lapha bakhubazekile awasaqala ukuvota bajwayele ukuthi badideke ngoba amaqembu lapha ungathi ayifani bekufanele ukufundisa abantu iqalele koJanuary at least but ngoku kangona iqala ngoku say late is too much say late nje kakhulu sibaningi kakhulu kaloko ama millions uwafundisa hayi sekulate Lona ngombono wembukeli SABC eteyathweswa ukuphendulela ngawo Sekulethwe imishini ekubhidlita kutowephula khongolo wesakhiwo lesidilike George Nshola ngakapa ngemsombuluko kukhishwe abantu abangashumi labathathu nesikhombisa ngaphansi kwemfucufucu lapho khona labasiphohlongo bashonile labalishumi nesithupha basesibene sibucayi labasikhombisa abalimela ngokwecile kwathi labanye labasikhombisa abathola imihuzuko bakamashumi lasikhombisa nesihlanu abantu abakade bakulenzayo sehlakalo ngesikhathi lesakhiwo sidilika ngemizuzwana nje Njengoba sekusonzela kuhlangana kwema-hour langemashumi lasikhombisa kubonakala nciphe mathuba ekuthola labanye bamfu basaphila emaqembu lahlukene asebenta kamadima kutama kususa imfucumfucu nyalo ke sekasitwa imishini lemikhulu The work that's now been undertaken from two fronts is where they can open up to possibly get in underground to find some form of gap where the rescue workers can then go in and hopefully then try and see if there are any persons there that can still be recovered. Ekwendekeni kwalesigameko emalungu emphakathi afake isandla kusita abatakuli nemindeni yalabo labavaleleke kulesakhiwo lesidzilikile. In a heartbreaking situation like this, it is really heartwarming to see George and the surrounding areas come together and to stand up and give a helping hand and donations as they have been giving. It's amazing to see. And it's not only George, it's surrounding areas.
Tinhlangano tendzawo letingekho ngaphasi kwahulumende iLion Club neRound Table tidlale indzima lenkulu kuhlanganisa iminikelo yesihle nalabo labasebenta ngekudinikela. I-Gift of the Givers nayo yelekelele ngaloko lokudzingekako nangetinja letitfungatsa luhala kusita kulolu hlelo lwekutakula. These are the same type of dogs that we've been offering to SAPS because we realized during the floods of 2022 April in KZN, one of the biggest problems that we had in finding bodies, whether alive people or bodies, was the absence of sniffer dogs. Luyachubeka luphenyo lolwendiwa bonjinela betakhiwo labatimele belitiko letemisebenzi nemaphoyisa basebenta matima kuthola imbangela ekutsilika kwalesakhiwo. Letinye nesipetolo liqalele ngohlakalo lelitsinza enyuvesi yaseFort Hare eMpumalanga Kapa wahleliselwe kumhla ti-12 enyangeni Nyoni kwendlela kuchubeka neluphenyo. Indzaba leSwati isigaba sesibili lobuke khona ukhethe kahle sakwamukela hlala nathi. Liqalele ngohlakalo lelitsinza enyuvesi yaseFort Hare eMpumalanga Kapa wahleliselwe kumhla ti-12 enyangeni Nyoni kwendlela kuchubeka neluphenyo. Lokuhletshwa isikhathi lesidze kwaloludzaba kuniketa umbuso isikhathi lesanele ukuphothula luphenyo lwabo. Nakungesinjalo bameli bebasolwa batawufaka isicelo sekuthi loludzaba lukhishwe eluhlwini lemacala enkantolo. Lenkantolo manje yase-Alice lehlele itimbaza iphindze ivana ukuthi umsolwa wecala Isaac Blaki utawufaka isicelo sebheyili emva ukuthi ngaphambilini ahoxe kusifaka. Etibakethe elirandi licinile licatsaniswa netimali takulabanye emave. Emakhulu etihlobo nabangani balandzeli labo labakadzana ngabo kulomdlalo nemndeni babuthene eDlamini Multipurpose Center eSoweto kuyovalelisa mkantshubovu emshayisibheke leDingane Rose of Soweto Thobela. Thobela lobengibetha wemhlaba emahlanu amathathu shona evini lengcile eJoza neminyaka le-57 emva kwekuhlatshwa kugula lokungakacaciswa. Dingane Thobela uphumelele tindondo letintsatfu temhlaba emdlalweni wesibhakela. Brian Michelo bengumshayi wesibhakela ubabate lithalente la Thobela. One of the most naturally talented fighters to ever come out of South Africa, from Soweto right here, and Dingane Thobela, rest in peace, great man, legend. Umntwana akho umbalule njengemuntu lobeka nenhlitiyo lenhle aphindze asithi nemphakathi wangakubo. As Dingane Thobela, he was a father. As the Rose of Soweto, he was a hero. To his fans, supporters, and the boxing fraternity, thank you for shaping him into the man that we all love and celebrate today. Thobela ufihle lomuhle emathuneni ase-West Park kanti ushiye emhlabeni umndeni wakhe kanye nebantwana labali-14 lala kahle Rose of Soweto. Isihlalo imbombela kuva ukuthi ngabe sibusiso Mahlalela uphethe tiphi kwethamba embiteni lomuhla nzambama kulugwalagwala FM Mahlalela. Sivusele Dlamini okunene lisimba lakho sivusele nakumbukeli ekhaya ikhasi kwethu ngizabe lesiphethe sekuhlele liphuma embiteni nathi ke lithinza ke inhlangano yeACT lesifundza eMpumalanga lokuyinhlangano ke leyaqanjwa ngilwele bakade angumabhalane jikelele wenhlangano yeANC mnumzane Ace Mahashule njengoba ke ashiye phasi emalunga alenhlangano kusukela lesifundza seMpumalanga kwathi sanje sekuseleke emalanga lambalwa ngembuko elikhetho lela ubanjwa kuleli level eNingizimu Afrika. Ngethuka lokho ke simemelo na ke ikomishana lungamele kwelikhetho ngokuthi mela iIEC ukuthi ke sive ngabandi ngehlelo eqinisekisa ukuthi labo labatinde kumave angaphandle kubeni ke batsaba kuleli level eNingizimu Afrika nabo ke baniketwe lithuba lelanele njengekusho komthethosisekelo kuleli live kuqinisekisa ukuthi nabo bayavota kunalo likhetho. Lethi naletinye ngesimbi yesithupha uzumande kushaya icobe insimbi yesikhombisa kumsakato weligwalagwala ngibamba lethi imbili Dlamini lisimba lakho ngiphosethe Nzambu ngakuwe. Sibakhona futhi. Sithibeka lapho thala muhla nesibetolo sikhona simo selitulo nanobandile kanti ke sikhona nakusasa ngesikhathi lesifanako usale kahle.
sisimo selitulu babukela emakhaya sanibona nasibuka namhla sihlwa siyabona ukuthi kena cha bonakala emathuba emvula la gcina afike khona ku 30% kanzabukela emakhaya bonakala ngathi nemsengalo banzako longenako lapha entshonalanga Kapa kanti ke uhambisana nemafu letinye indzawo abukela emakhaya kanti ke ngagcina amathuba emvula gcina sayafike khona ku 60% letinye indzawo abukela kanti kunemafu letinye indzawo abukela emakhaya kanti sexwayiso sibuye khona South African Weather Service bonakala ngathi ke kunemoya kakhulu lapha entshonalanga Kapa kanti ke letinye indzawo ngathi ngibebethayo kwemlilo letinye indzawo kanti ke bonakala umoya lomkhulu la enkhabeni liba babukela emakhaya sinyukela khona lapha eGauteng babukela emakhaya iJohannesburg icala khona ku 10 nyukela ku 27 ku 26 kanti iPitoli hleli ku 27 Springs ihleli khona lapha ku 26 nyukela khona lapha eLimpopo Musina uhleli khona lapha ku 37 kanti phela kwancela ku 8 nyukela ku 28 Mokopane uhleli lapha ku 31 sehla eNdance lapha eMpumalanga eSikhuza hleli khona ku 32 kanti iMbombela ihleli khona lapha ku 30 babukela emakhaya kanti ke lapha eKholana ihleli khona lapha ku 27 sehlela eNdance lapha eKwaZulu Natal abavakasheli lapha eThekwini cala khona lapha ku 19 linyukela khona ku 31 kanti Kroonstad ihleli khona lapha ku 30 Cape Town uhleli lapha ku Mthatha ihleli khona lapha ku 35 kanti kwaNontsholo ihleli khona ku 32 iNqonce ihleli khona lapha ku 35 Makhanda uhleli lapha ku 29 babukela emakhaya kanti enzaweni lapha eWestern Cape babukela emakhaya lapha eBedford West ihleli khona lapha ku 25 kanti ke River State cala ku 5 anyulo khona ku 22 kanti ke lapha eGeorge ihleli khona ku 23 singena khona lapha eNyakatho Kapa lapha eKuruma ihleli khona ku 27 Kimberley cala ku 69 nyulo 29 DR ahleli khona lapha ku 27 -2 lapha eXen lapha eSutherland emakhaya kanti ke eFix State cala khona lapha ku 20 ku 12 nyulo khona ku 27 Welcome cala ku 10 anyulo khona ku 30 Fixback ihleli ku 27 kanti eBethlehem cala khona ku 9 linyulo khona ku 27 babukela emakhaya lapha eMahikeng ihleli khona lapha ku 28 Ottosdale cala khona lapha ku 29 babukela emakhaya kanti ke Rustenburg uhleli lapha ku 28 buka ngathi ngilobona ngiphathina buka lokuhle endlweni nanzi lako nisayene kahle